APHLC Langpher MAC ahavar amaiphu Kong Rongpi ahin pen pherangke amei kepha. Kedamtang Thangthang niphai 26 arni APHLC amaiphu J.I. Kathar aphan pangthek thekthe atum apran karmutji aphan kabor-i aputhak Langpher MAC ahavar APHLC amaiphu Kong Rongpi ahin pen pherangke amei kangni. Thangthang niphai 27 Langpher MAC constituency APHLC amaiphu pherangke athengno lamthe kejaipon ateng ke J.I. Kathar aphan apran karmutji pu kapathiji pu karlen lake ladak malom atum kali. Bongo Sena, RSS mate BJP abidi kanglim pensi UP mate Uttar Pradesh amonit nangketoi. Lapen J.I. Kathar Diphu pen Phuloni an vangbom ahutsi katengkhengdun lapen apran karmutji aphan setame kabor-i dun. Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung ke J.I. Kathar aphan apran akarmut along Karbi Anglong arat atum kopilo kamathadunji. J.I. Kathar kopilo kaheno asai keklem. Alangliphan pathilote Karbi Anglong arat atum ale longji ma. Lapen Bongo Sena mate RSS amonit atum aphansi raikom saikhi atum pusitame kacharaikomdun asonsi thekponlong. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey anparta Team Karbi Anglong atum J.I. Kathar aphan kepathiji along lapusonsi langdun phrong poma mate alanglitum tong ketoi asai loma pusi APHLC Langpher MAC constituency amaiphu Kong Rongpi ahin pen pherangke athengno lamthe paklangpon. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Pini APHLC Langpher constituency atum ahin pen tongsekot pherangke atum aphan kechophapon lapen labangso a press meet itum kangni nangkok ke lahelo. Athe patumi apor itum APHLC mate All Party Hill Leaders Conference nelitum a president akehai sir J.I. Kathar sir alangliphan apran karmutji pu bang apran karmutji pu karlen labangso aphuthak ilitum ino pen le karjulong chot lapu kali, imek pensi kethekdunlong, imek pensi alangliphan karplung kethekdunlong. Lasi labangso aphuthaksi pini ke-ongdung Karbi Anglong arat, West, East lapen Dima Hasao inglong aso arat an pachini nangpo alamsi pini nelitum tongsekot pen nelitum labangso a press meet nelitum ingni ponlo. Athe lahelo, itum a J.I. Kathar sir aphan kopi apotsi alangliphan apran karmutji aning kehanglo, labanglo kedung alam abangke. Lapen thu labangso abang nelitum arjuponlonglo, lapen ke nelitum lahin lahin pen alam enlo, lapen patumi lason ghotona si ghotilo je akehai J.I. Kathar sir aphan kepithiji pu ladak malom alam atum kali, alanglitum kethe keding lapen alanglitum ke lake Bongo Sena, RSS lapen ke BJP atumsi labangso abangke paklem toi pusi nelitum abangke labangke puthiplo. Athe pilo pulo tangte nelitum tumi ke rally ta kali, lapen nelitum ladak ke mass joining ta kali, nelitum pu kaprek kaprek alam nelitum kachi-discuss ji aphansi nelitum haladak Phuloni along nelitum chingrumlo. Puthoi aphi sitame alangliphan kopilo pulo tangte atumi aporsi alangliphan kepithiji pusi alangliphan IM enlo, alangli methangsi, J.I. Kathar sir methangsi phone nangchikurilo, nephan nangkarplung loklo, nangtum non amat nelitum aphan nangkepejokji aphan pini pina bebosta nangklem matiklo pulo. Si nelitum bang phli pho korte atum gari chesik si nelitum alanglitum aphan, alangliphan akehai J.I. Kathar sir paingthumdunlo, ta alangliphan karvin loklo. Si alangliphan kopai keme, alangliphan kenep po ahut chainong ejon abang tovar parpandun pet amat, halabangso chainong abang tovar pekpedetlo. Amat nelitum akehai J.I. Kathar sir gari abangke chainong aphan adak pen petponlet amatsi parplotlo, amatsi alangli abangke parlongbinlo, ta aphi alangliphan kehungdun atum aphan abangke halabangso chainong abang tovar parpandun pet amat achainong aphan petongthuplo. Laso pen ajok akehai J.I. Kathar sir abangke alang labangso ahut penang akhai lo katlonglo, lapen ajok alangliphan abangke lake plungdun atum penang plungdunlo, lapen lasonsi plunglo je tovar suding plunglo, alangliphan kepithiji avarsai latum long thekthedetlo. Lasi ha rong atok Phuloni abojar pen ha rong atok, ha kove abiri, ha chek aphang ajo anta alangtum nangdunsi J I Kathar aphan hadak nangka-attack dunji aphan nangdunlo. Osinaki amonit, chinine amonit si alangliphan ke pethiji pulo. Lapen pilo aphi lapen ke police atum agari ta nangdunsi la hala kopilo pulo tangte hala killer atum aphan, hala je J I Kathar sir aphan kepethiji pu hala kevang atum aphan kopilo pulo tangte Assam Police atum ke halatum aphansi protection dunrong. Lasi haladak J I Kathar sir aphan ha Dhoniram Timung sir atikup an J I Kathar sir aphan thondun soplo, thondun sop amat haladak abang kopilo gari back kuri adim avedetlo. Si alangphan kepethipo pu ahut alangli J I Kathar sir abang ke kopilo pulo tangte gari pen sunpe prapjin amatsi alangli abang ke hem arlo do nangjoilo. Si haladak abang ke nelitum APHLC atum, atumi ke asapso kachingrum do alam pos pinak apotsi bang pho throk atum itum dak dolang, penang an amonit atum dolang. Amatsi halatum aphan nelitum konat pensi nangtum kevanglo, kopi akam nangtum nangkeplungdunlo pu amen pen ma nelitum alanglitum aphan karjuji aphan nelitum alanglitum agari khanglo. Bonsitame police saikhi atum abang alanglitum aphan pejokplotlo. Latum aphan oduri thangta pudunri, alangtum akam pacheklem nang pusi police atum abang ke kopilo pulo tangte alangtum aphan avar saisi pithudetlo. Tangte pini Karbi Anglong arat atum aphan itum kepachini abang lahelo. Tangte J I Kathar sir aphan kepethiji pu along Karbi Anglong arat atum kopilo kamathadunji? J I Kathar sir akeheno akam kopilo keklem? Pini akehai J I Kathar sir ke itum langdamlo pulo tangte itum a-master, itum a-teacher, itum kechinine, itum kethekthe, itum karjulonglelang, lapen itum kethekthe-lang, kachininelang ason an itum aphan nangkapapachini abang. Longri kosonsi kacherai nangji, khei kosonsi kacherai nangji, methang adet kosonsi kacherai nangji, la kadokave lam keme nangkathanlok abang. Tangte alangliphan pithilot te ale doji ma Karbi Anglong arat atum? Lasi neli pudamji ke lahelo. Tumi arnisi isi ke Bongo Sena atumsi alanglitum aphan, alangliphan kepithiji aphan vanglo. Agari ta dak along alam agari kali, Uttar Pradesh agari. Agari ta aban. Lapen agari arlong atum pu alangtum adai che-en nangji. Lapen thu lapu-an chot ta kali, J I Kathar aphan le, akehai J I Kathar aphan le karlen chot lapu kali. Pini Bongo Sena lapen RSS atum aphan alangtum hire si, akahai lo khai lo monit aphan vansi ladak malomso one time aphan atum aphan use po, Karbi atum aphan, inglong aso atum aphan, khei kacherai aphan, lapen lake la itum det kacherai aphan, kaike rat atum aphan kethanbom, keparebom atum aphan, latum kepapathiji aphan, latum akahai lo pen latum monit hire bomlo. Monit hire bomlo. J I Kathar sir aphan chot pu kali, mo nelitum aphan an sitame, kadokave aphan sitame, keklem la leaders atum aphan tame, latum lapusonsi pathijoi pethijoi aphan latum non ke-arrange loklo. Lasi jongsi nelitum angbong lapuson akesung, lapuson akam langno dokoklo pulo tangte, Council kachari atum, Team Karbi Anglong atum, BJP atum adai che-en vek nangji. Pilo pulo tangte non nangsun tanglo. Komatlo nangkapasun ke? Alanglitumsi nangpasunlo lake. Ha osinaki amonit, ha Uttar Pradesh pen, ha konane pen nangpasun, chinine pin amonit nangpasun ke kopilo pulo tangte, bang ke ilitum aphan nangpathi dikang ruiruipo, kajuipo, poisa ta longponpo. Bonta itum thibinpo. Te itum mane pithilot kopi alilo dopo. Lasi Karbi Anglong arat, West, East, lapen inglong aso arat an chini hurnoi, pini itum aphan ke bidi pen, bidi langno pensi nangkeklem. Pilo pulo tangte lam pen ke nangchai-un-edetlo ke, lapen ke ilitum kachesong pen nangchai-un-edetlo ke, lapusi ilitum aphan direct itum aphan ipran nangkarmu akamsi latum chengtanglo, lapen itum field nangpasun-etlo non. Lasi itum chini hur nangji, Karbi Anglong itum atok ano kedo inglong aso atum an aphan itum labangso pini labangso press meet pen ajoksi itum pachinilo. Lapen eson abang ke ako nelitum choningri ingtung lapen pu ingtung, itum khei hijan lapen chesong raprap hijan atumlo. Nelitum APHLC atum akam keklem, APHLC atum akachesong along kopi apotsi ejak a-political party atum nelitum aphan aning nangdokdundedet ma? Laso aphuthak tame neli than ingtung. Ahut isi ke ilitum kadokave ta ASDC atum aiselo, CPIML atum aiselo, chesong raprap si itum vangbomlo, vangbomlo. Sita pini arni ke kopilo pulo tangte, alanglitum kamatha kosonsi ilitum aphan nangmathadunlo. Pini ke ilitum aphan nangkacherapdun pu nohok ta ilitum theklongle ASDC atum aphan ta neli pudamdeji. Kopilo pulo tangte ilitum aphan kopine kopine sunglo pulo tangte ale nangchi-endun rong, ale aphan nangmathadun, nangkacherapdunji abang aphi alamlo, ale aphansi alangtum nangchi-endun rong titi. Labangso abangke pini Karbi Anglong arat, West East, lapen ke Dima Hasao, Inglong aso arat aphan labangso abang itum labangso message pi ingtung. Kopilo pulo tangte ASDC atum ta itum aphan nanglangselet nangnelo. Ahut isi ke itum tangte ASDC lo, alanglitum aphansi pihaidunlo, alanglitum aphansi pachari longlo, ningkan 15 kepacho kepacho lok si alangtum aphan pechobomlo. Bonsitame rat aphan thangta klempi thekthedetlo. Keklempi thek kalilo, kejutsi 1995, 1 April di, 1 April arni ke alanglitum Karbi atum ajir keding pen kachesong kachesong, long pending a-issue, Hemprek kangthim aphan kemang ke alanglitum halabangso 1995, 1 April arnisi alangtum ke atemo pejutletlo. Kopilo pulo tangte MOU chetokdundetlo. MOU pu kadokave ta chinilo ke, netum abangke Hemprek kehang abangke to ingtonpo. Lasi netum akemang, netum akehang, netum a-package nangpinon pusi alanglitum abangke 30 department putangho alanglitum chelarphaklo. Lapen alanglitum Hemprek hanghelo pu alangtum che-sign-detlo MOU along. Lapen ke non abangke ilitum aphan kopilo pulo tangte halabangso amutonsi APHLC atum ke Hemprek kehang amuton APHLC atumsi non nangtutloksi dak pen vanglo. Kopilo pulo tangte ASDC lapen CPIML pen itum dorapet ke pithilotlo laso party ke. Sitame pithilot kechokche itum Hemprek kehangbom nanglang pu amen pen non ilitum All Party Hills Leader Conference mate APHLC pen ajok itum klempon patirpiponlo. Tangte alanglitum joike pen matha nangji ke ladak pisungdun nangne, peteradun nangne, khamkhedun nangne pu nangpudun nangji apotlo. Alanglitum chetherak nangji apotlo. Kopilo pulo tangte khei aphan kachesong, longri aphan kachesonglo pu along alangtum nangchedondun nangji apotlo. Non ke nangchedondundedetlo. Laso ajoinesi pini ASDC aphanta lang-etlo, CPIML aphanta lang-etlo, Congress, BJP aphanta lang-etlo, kadokave ta ilitum aphan abirudhe asonsi latum chingvaisar pen latum lapuson thakthaksi isi unite dokoklo. Lapusi lahai hui Bongo Sena lapen lahai RSS atum ke non itum asong aphan, itum aphan nangkapasungji, nangkapathiji pu ahubidha longlok. Lake langdamlo pulo tangte alanglitum nangdodun klip lapen ke nangdodun joike langdamlo pulo tangte alanglitum ta halatum along kachekroidun, Bongo Sena, RSS lapen ke la ilitum APHLC aphan nangkapavirji, nangkapathiji pulo kachedondun ason nangnak tiplangdetlo. Lahelo. Lapen ako neli ako puthu ingtung. Itum hele ke-ot asong atum aphan sitame netum pupon ingtung. Hele ke-ot asong atum aphan ta netum kedamtang ko-anlo. Di KNLF, KPLT, lapen ke UPDS atum aphan ta netum pupon ingtung. Athe pilo pulo tangte halabangso alanglitum agari ta aban, lapen agari arlo netum kangpudunji putame police along papangpu longle. Agari arlo hele bom kadokave latum ostro hostro ke dolo. Sitame latum aphan rat atum an photo uthaisi hala gari arlo PPC kedoji ma pu katarlipdunji aphan netum aphan agari masi nangpatas longle, latum police atum bidai plot nangpedamji. La-anlo. Lasi lalo pulo tangte itum langdam sinang, itum a-J I Kathar sir aphan non Bongo Sena, RSS lapen BJP atum apran karlen non phere meme angthek nangbatpik anlo. Lasi neli puji kangtung abang ke lahelo, Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Council kachari atum, netum pudam ingtung, akehai CEM Tuliram Ronghang lapen akehai Horen Sing Bey atum aphan sitame nelitum pudam ingtung. Te laheihui akehai J I Kathar sir aphan kepithiji pu along alanglitum pusi langdun prongpo ma, mate alanglitum tong ketoi akam lo ma, labangsi netum karju ingtung. Nelitum APHLC atum ke akehai Tuliram Ronghang aphan ta apran karmuji aphan ning hanghe. Horen Sing Bey aphan ta nelitum apran karmuji aphan ning hanghe. Lapen ke Congress atum aphan puno apran karmuji ning hanghe. Kopilo pulo tangte India ke dak ke democracy adet. Democracy adet apotsi democracy along kosonsi kache-fight nangji ma, lake nelitum APHLC mate All Party Hill Leader Conference atum itum chini peme. Democracy adet ke kosonsi kache-fight nangji ma pulo tangte chohai un-e ongte pichilot nangji, chohai un-e ongte thatbop nangji pu aphan kali. Ladak ke itum kechesong pen, kechesong pen J I Kathar sir aphan un pulo tangte kechesong pen le perem vernon. Aphan apran armu nangne ke. Lasi RSS lapen Bongo Sena aphan avarsai kipi, kepathiji ahukum kipi puke lake pudamdet me, lake BJP atum lapen latum Team Karbi Anglong atumsi latum aphan ke avar saitholo. Latumsi labangso hubida pilo, lapen labangso along thang latum pudunde. Athe non kedamtang netum West Karbi Anglong netum a-constituency tin ta netum labangso mass rally netum pedobomlo. Halabangso ahut ta kopilo pulo tangte netum aphan police atum aphan nangtoidunsi netum aphan nangpasiksakdunlok. Netum aphan lapuson thaksi ejak atum aphan jail kebeng, ejak atum aphan police atum ason thaksi ingdoi pelap palup nangkam nangklem unpik. Tangte lake kopilo pulo tangte itum Karbi akhei mate inglong aso akhei aphan akemesen angthek lo ma? BJP atum ke non Karbi Anglong ke kopilo pulo tangte itum inglong aso aphan nangpajutletji pu abang Bongo Sena lapen RSS atum keklem alongsi latum abang ke atovar kethopidun atum. Lasi pini Karbi Anglong arat atum aphan itum kepachini ke lahelo, akehai J I Kathar sir aphan jongsi kopine kopine alangtum inghoidetlo pulo tangte adai ke BJP lapen ke la council kacharibom Team Karbi Anglong atum.